Cerys Tiwdor dwi, a heddiw dwi'n ddangos chi taith o lle dwi'n byw, Llangristiolus. Ein stop cyntaf, Nantyrodyn. Er I fod yn cael ei adnabod fel bwyty a gwesty, roedd Naomi Watts yr actres Hollywood enwog wedi byw mewn cyfnod efo'i nainau thaid, a wedi mynychu'n ysgol gyfnod Llangefni am gyfnod hefyd. Felly, dyma ni 'di cyrraedd capal Horeb, Ysgol Sul pan o'n un o gan fach, a lle mae mam di prodi, antiona di prodi, a lle mae nain di chwarae'r organ ers blynyddoedd. A mewn le lle mae'r gymuned yn gallu dod at ei gilydd, a mae'n elfod digwyddiadau pwysig di digwydd yma. Ysgol Feithrin, Merchaid y Wawr, Clwbing Tid. Mae'r rhestr yn ddi ben draw. Felly dyma ni yn neuad bentra'r henoed Llangristiolus. Ffaith ddiddorol. Taid mi'n i'r gwylym nath hel arian i adeiladu'r neuad bentref yma sef calon y gymuned yn 1967. Felly, tra da ni ar yn taith, dyma ni, ysgol bach fi, chwip o ysgol ar ysgol ora. Diwedd y daith yma yn Cwt Llefri, sy'n godro 450 o warthaig, a mae o'n bendant wedi rhoi Llangristiolus ar y map. Dyma ni diwedd y daith, felly diolch am ymuno a diolch am ddod efo fi ar y siwrna drwy Llangristiolus ym mhentra fi.